Tairo fi ma fatua. O loa e fasto taia. E to tele tatu ainga. Ia, a talo fale. E malu wa sao nei. At fo le fatu lo le fio le kalestia lo na no fanga pa ia. Ai ia faise mol mau o te e lo pe o ma mai nisio o kai Julia na le fa ale lo matu o lusi la ia. Ai se sit tato time nei ele jo se time. O ia wale. A tau tanga il pol kalami. Ai fai mai le lo matu ai le. Tau tafu afi tuk moia. O le no tonu anga tangata nei. Le fa pupu o klonga pena le ia e fese umi o le ngolo mtua. O le fai o lom tua. O le Samoani we te masalo o famatala tuanisio le whanau o le olma tua. Ia, ai maalie le maalie. Ia, masalfo, ia, na sit fia te mea fia. O ni we, ia, o le 16 yu mai aku via New Zealand. Pa wai o ni we le 16 New Zealand iai. Ai, e fia faisa mo le mau le aftanga fo ima le olma tua. Ia, o tuputupai tolo mātou ainga. Ia, o te masalo o lava ia mo le mau le neasu. Ai, a mata whapea mo le mau. O na whetala i atu lea, o Yesu o ia te ila tau, o whapea atu. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muli mai e tau, e le savale o ia i le poliuli. Ai e ia te ia le malama o le ola. Sa nofu ama mafau pe whaifuise mo le mau le nei tai au. Ia ai. Sa usa ili le wingo le ngosi o matou grandma. Le winga whaapea tania le lunga le kuko ia. Ma sa whaapea o na sauwinga e whaapea. O le winga whaapea tania, o le bringer of light. Na te au maia, pe whasusulu maia le malama. A tonu e whapena le silisila malvawa ai le nei tai au. He whaftai le atua. Ia, ona o le tina sa pena ona. O maa tau whiola mai ai. Na mia le atua le tina, ile asa tonu sumarolo le ista. Ia ai e pe o aso i o le i Amerika, Amerika Samoa, pena foi na o mau iniso le whanau o matua. Ai, e tali tonu foi le mafo whaumila nganga, ia. Ai o se amatanga fau foi lea mo le whanau o Lusila, a mese foi Crank Kids. A tonu e vea le motusia o le maftanga, ia. Tātou tue ngalu e whātasi ai. Aluia le tātou tina me o tātou whale tonu mani o tātou leanga. E ta talo i le li. Ia. Tātou alu i lumba. Ai, ta whau matu le mod mau. Walau pepa ia na sau ma kiwang mafi. Ia na au mai sau tō lua la e whātali mai New Zealand ma se whana. O te tanu e lau atu le lato mod mau i ia na Lusila. E vivi le loto i le atua ono lona soifua mesinga luenga le uma sa ia whaunga ina o le tina. Whaftai le atua ono avano te tala sa i mwhaiona e wheloa i mafuta fiafia e sio maa ua whanau. E uina e le i umi. Ai alo atu i o le tina i manuia lau malanga e reto e fwoi mai. Awa e te pole o loa awa whauina, o loa wha wina le mafutanga tama matene tuai o le taha onga. Your name, Lucilla, means giver of light. That is the legacy you will leave behind in your grandchildren's hearts. But I believe ia o sio tō lua na o le ia o le fina lona lua ia nana Lucilla, we are so sad that you died and you are blessed with your love, but you are now in better place. Dear our love, Belinda,
Alaisi, Dianana Lucila, I'm so sorry for your loss. God created you a long time on earth, but it had to come out on earth for you, but you are in better place now. But I love you. To the day you died, remember me forever. Blessing and love surround you every day. Thank you for being alive for my tama. Yeah, Munmuli, Dianana Lucila, I'm so sorry that you died and you are in a better place now. Love, Maria Rosa. Oh, yeah. Oh, Renita, dear Mama Lucila, you are so sad. You are really sad but happy because you are in Kingdom Heaven where there is no pain. And so make sure to watch while you are up there and make sure to say hi to my papa for me. Yeah, well, see if you'll feed for langi there. But I love you always. Yeah, Renita. Yeah, it's a tonu, yeah. Oh, Malsamon Mau. Hey, when we are telling them of Tangan, yes, we are on Yesu. Amen. Ya John wile nei tula o nai tok te fi fafunga mai i se moli mau mai a te au lena tau sia lo matua sa o no fo lama mo ma fa pe ma fai no fai se moli mau ya le au te lenga ma to moli mau o lo o man ta pena mai e faleonu ya o la o moli mau o le mang no fo ai ma lo matua ya ato no na wa tau sila el pol kalama wa o lava le na wi ia ai o tau sila fia fo e ma tau loa ia o au o le ulu matua le tu losa mai lava le o langa la titi sa ba tamaina o le to ina mal lo matua ia o lo langa a toa lava o lo matua o lusila o se tina e fai tamale anga ia tea e fa atu ana i umalana fa na ai na o lava o mea lele umalava lo matua o a umalava i maua o se tina fo i ele mana o e tawa o se tama le tu losa e ita tele lo matua ai fa longo o tawa o se tama le tu losa e o se tina i le ma no fo ai e le tangsa o le mea lava e maua i o lima e tali lava e na ia ma le fia e le mana o a fai mai fo isanga mea tau sami pa lava lana tala ia tea aua e te nau e su e se mea lelei o au pe na le whaalifu lava ma le ti o te malie atoa i le taimi na mai ai e le mawhaina na alu ese o ia sa sabali ngai le moenga
o te alu atu e mai na ia e whapea. E alu e su e mai sana whalawa inu nā ilo ngā ainga. O le lo matua na o le whalawa lava e fia tau sami ai. A maua le lo matua le whalawa le aso atoa e maa ona lava ia. A alu fo inu nā ilo ngā ainga. A e maua sana seleni. E mono mono mai lava ia tia. E sauloa wala au mai ia tia. O au ole māteu o loa. Ia o lea wa alu lau tina. Ia a tonu fo i o te iloa. O te leto e maua fo i se me pe o mea na o maua ia te ia. Ua uma fo i lo umalosi. Uma lo fia fia. Ua lea i sesi. Sa lofa man wha maoni ia tea. Po fia lava o te aluai. E alu atu lava o ia. Ia. O se mol maupupu atu le nai le net. Ni tu la. Kaftai la. Lea ua whaminu te aile sifuru ma le tasi. E tusai ma le taimi whaatulanga ma le tātou taulang pai o le misa. Talo a whai wa iai nisi moli mau o le mwhai o na whonga ina le nei aso. Ia moli mau le lang. Ai momoli atu le whaaftei tele. Ia ele telefoi se moli mau whale anganga le lomatua. O te tauno mai wa ngase le lomatua wa tele lava ina ave le fale lo na kominio. Ai moli mau ina i alo ma whanau o loo ngā lulua i tono le nei e kālesia. Ia ngā luenga le lei sa whaatino le tina. Ai mai se o le mati ina o le so i fua whale anganga o le whanau. Ai te le tonu le langona sa le tu au no ina e Lusila. Ia lona ainga o lana whanau e o ai le kālesia e ala i lana tatalo ma lana tāpua inga. Nisi taimi o te le loa pe o tila fia e Lusila o le te akono le alua te vatulon kominio. Ia u whasolo lava ina whafua lewa so i fua le lomtua. Ia o e fo le taimi o ngalo ai mea. A o le nganga whaftai o na o le so i fua matua o le leitina. Ma eu fo ia le anga le leo le li ala lona soifua. Ai sa ve lava o se la au tele. Ia e malu ia i le paolo le whanau ma le aiga. A ve fo i lona paolo e whai ma malu a papa o whanawiti. Ia ma e tupu mai le nei tina. Ai la ngona ai le lotu whaftai i le tua o na o Lusila. Ia malana teutua. Patasi ai ma to ina o le tua o soifua. Ia e ala fo i tono le kālesia. Ia le whaatinonga so se au unanga. Ia a fu me lama pe o lātou ia nā mataina le kālesia. Ia o le au mātua. Ia toi titi nisi o toi mai. Ia me lea tātou talo mo lana malanga. Ai fo ia. Pa mawhanawhananga le tua i ainga. Meisio no fualo nisi malanga mau mai. Ia tau ia ina ia mea utou e. So ina le ngafa lea. Soli muri au. Ia e whau au nisi o au o tutoe. Ia peo sa whaatino ina le tina i Lusila. A le teminei. A le atatu walawa tu tau lang pa ia o le misaulo le whalausinga. Ia male nganga o le whaloalo. Pāwhtai.
se malo keriso le safo te mau le alo malanga paia. Ia patasi le lima uto. Mita whana nganga le nei tai au fau. E o whalu fatu, whatalu fatu. Il paia le nua le atua maulunga sau nei. Paia le tato nu nei o tulanga whalu pea e ta oto pea o se ala o. Ai mese le paia le au whainga le tofia le atua. Whaitaulanga e fia. O lato tau wasa suina, ma tau tuina, ale vai o le soe fumo le ola. Ia whionga tia kono ma le whaletua. Ai mese le pai ai ngai fia o ngafa. Paolo. E whaasini o le tina matua ia Lucila. Ai mese o tolu whanau. A fio matala mai o au le reitai au fau. Au tātou patpati ai le talang pai le misa, le alofa saa ma le alofa tunoa o le tātou le Jesu Keriso. Lea, wa tātou whaamaluina i le nei a tai au. Ka tālofa te fwoi nai whanau, a meisi au tōna malanga mai a tunu mamao, ono le whamoe moe, ma le valevale alofa i le tina dei, a fio tala mai o a au, pa ia lasilasi o nai te mātua tausi o a fio mai ma alo lango lango, Whaftai lo tō mōli mau alofa i le tina nei stasi o toi tangata toi utaia o le tātou nui a po le tātou i ka le sia foi. Ia fio mai anu pai o le atua, o le o tātou e vai taimi o le seta, tātou te patpatia i le kau ngalu ngalu, ai meise afu fole nei, o le toi tū manu malo Jesu, peseina le ka le sia i le nei vai taimi, e osi le nei taulanga, ia walava le manuia, e whawawau o le tina nei lona malanga atu i lona matai i le langi. A matai ale nei sauninga e ala lea i toi whafunga le sakalameta le papisonga lea na matai i lona malanga o le wha atua tua. O Cristo, lo tato malvamaleo. E no pere na le atua. I lei na stangata e ato toa le lei. E ia te me masei ai, a leu ai, o lea tātou tuele lumo le atua, tātou whātu ese, wa foini tautua, whale a wa o le tina nei, e laila na tautua le ainga le nuu le whanau, a mese le kare sia foi, e le whangia le atua whamangalo na au auna.
Iesu Keriso le ia le malo le langi wa tatala le atu le tama awa al tatou wha o le tanga ia avea le malamlama to tu malo Keriso le manu sulu pea i le polioli AVCI le fefe AVCI le ote whavau ia tatala le malamlama fia e whavau le langi. Ia lo mai te tatou le atua le ona le brauma fa manga lo mai tatou salama vatu i tatou le ola fa vau. Amen. Le ia lo mai e mi so lo mai le ia lo mai ia tatou te talo. Le atua mamandai ma le anga lofa ia aulo matou tina nei Lucila ile manu malo Keriso. Le na lofa tele mai ya matou ma o mari o ia matou tu e au mai i matou le ola fo le langi o la matou le ngale la tu le matou le Keriso lo walo o soi foi pule fa tas moi vole nganga pa ia le atu to tas le fa vau lava amen. O le folafolanga, Roma i lona mata upu e 5, folafola le fai upu e 17, whaauau, 2 Roma i lona mata upu e 5, folafola le fai upu e 17, whaauau le 2 o le matua, ua sili lava le alofa tunoa, ina o whaateleina le angasala. Awa a fai o le toatasi na malo ai le oti i le angasala a le toatasi. E silisili lava o na malo maola e ua maua le faula i mai o le alofa tunoa. A toa ma le mea alofa o le ami o tonu lea ona o le toatasi o Iesu Keriso. O le nei foi, whaapei o na whaasalaina o tangata umalava i le angasala e tasi. E whaapea foi o na taua ami o tonu ina o tangata umalava i le ami o tonu e tasi. La atou te o lai. Awa whaapei o na avea ma angasala o le toatele i le ana o le tangata e toatasi. E whaapea foi o na avea ma ami o tonu o le toatele i le ana o le toatasi. Na whao popo i na foi le tū la fono i na ia whaatele ai le angasala. Pei tai ua silisili lava le alofa tunoa. Ina o whaateleina le angasala. O le nei, e pei o na malo o le angasala e o i le oti. Whaapea foi o na malo o le alofa tunoa e le ami o tonu e o i le ola e whavavau. I lo tātou alii o Iesu Keriso. O le upu ale alii. Ole ali alo malama iama lo uola tanga. Ole ali alo malama iama lo uola tanga. Ole ali alo malama iama lo uola tanga. Oh,
tangofia o le oli. Mausa ile lana amalu. Le oli e whawhawhanga mai lau leo o te walau. Ia e alofa mai, ma ia e tali mai ia te au. Awa e tali liu e se o whawhanga ia te au. Awa e te tuli lawa ona i lauta ta mai. Na whai o e mau whasa soni. Awa la tula whai nau. Awa whai e te tua au. Ana o la whatuatua o te loa leanga lelei o le ali. I lanu tangata ola, paua o wha, vai lava. I nā whatali tali atu ia i le ali. I nā loto te laia, e whamalo si a whai, e ia la u loto. O la tanga, o le ali, o lo malama lama, ia malo, o la tanga. O lo tātou nu moni wala langi lea. O lo whātali tali mai ai tātou i la whala. O le ali o Iesu Keriso. Ia whatasi le li i mautou. O le wholawhalanga mai le evengelia pa ia a Ioane. O le matua, o le aile nei a reto, e ola ia e wha maulava, o te toi whatuina foi o ia i le aso ngā taanga. O a ule a reto ola nā luifo mai le langi. Pea ai se tasi le nei a reto, o na ola i le o ia e wha vau. O le a reto foi o te abatua, o lo utino lea, o te abatua maola o le laulangi. Ona fefina wai ai leo i utaia wa whapeane, e mawhai whapewhea le nei tangata o na au mai o lona tino ia te tātou, tātou te a ai ai. Ona whetara iatu leo Iesu ia te ilatou, e moni o te whai atu ia te outou, a whai tau te lea ai le tino le atali o le tangata, a le inu fo i lona toto, wa lei te tonu ia te outou le ola. O le ai lau tino ma inu i lau toto,
Wa ia te ia le ola whamamau. O te toe whatuina foi o ia i le aso ngā taanga. Awa o lau tino o le mea ai moni lea, o lau toto foi o le mea inu moni lea. O le ai lau tino ma inu i lau toto, e tu mau o ia ia te au, o au foi ia te ia. E whapei ona soi fua o le tamā wana awina mai a, o lo ola foi au i le tamā, e whapea foi o le ai ia te au, e ola lea ia te au. O le nei le areo wanu ifo mai le langi, e le pei o tau tamana ai le manai au oti i lantou. O le ai i le nei areto, e ola ia e whaapapau lava. O le tala le lei, ale ali i. O le ai le nei areto, e ola ia e whaavavau. O le toi whaatuina o ia le aso ngā taanga. O lava mata toi le fua i upu. Po nei upu pu masaa saa. E whaamatala ai seisi vaenga o le soifuanga o le tina nei. Ia po le atuanga foi. Whata sei mamau ia na tātou whaalungolongo iai. Pei tai. O le upu lava e pa malu fonga le alia moni lava ia. O le upu le whaavau le maamlama e ola ma o i tātou te ilua e foi le soifanga o le tina nei. Ma liu le tina nei i le asol ngafua, asol osu tasi, au fta umatu i le asa, al whaamalu i le au kirisiano ma le ekalesia le toi tu manu malo o le ali. Au le asfo i le ana tu malo ai, le tai o le ekalesia le tu sa Francisi, ma naia, ma nela malanga whaatasi, ma isi to tele o le lalulangi le mautinoina. O i tātou teilo ai, leanga le lei ma leanga lo fasaa le atua i tātou. Ai mese le tātou malanga le tu mau, malanga le whaatutua, malanga le wha moe moe. Tausanga le nei, tātou puleanga le tausanga le upili, ma le ekalesia wao. Le asulusu tasi lea, tō ai le manawa le tina nei, o lana upili lea. Awa le upili o le manawa, o le fau, o le saolotonga, o le whaasoa ma le tufa. O le whaasoa le nā le atua, ia te o tō le whanau mai ngai fia, e whaasino o le tina nei. A o sana tufa mai foi lea i mātou, mai tātou uma, wa wai mai i le taulanga pa ia o le misa. A o se launga foi lea, a le nei tina e toi whaamanatu i tātou mea tā ua. Ia e ola maa ngafa ngafa. Ia e ola maa fau le tā ua le ola. Ia e moe mana tunatu i le oti. Ia e soifua maola mai maa fau mo tu le loto e ia le whaamisinonga. Ia e soifua ma e ngalue fia ma e iloa fefea o ngā i le afio i fe. Ma le wha moe moe i lau malanga le langi le ola le whaavau. O le autu le na fio mai ai le alo le atole upo e whaavau ma liua matangata Iesu. Ai sea ono le tele o le angasara. I le laro langi. Oe maa. Le tala nuai sangata Paulo lana tusi le kalesia i loma le teimi pangati o le kalesia i sauanga. Whaamaru si au whala e awai le kalesia mlau Krisiano i le nawa i teimi na whai vai tau o le tele o whaafi tauli na whai tongai ia ma tangata Krisiano. E whaamatala toa i Paulo le loloto lo nai loa malona tomai ia mese le tō whaa pa ia whai mai tasi tangata na ulu mai ai le angasala ma le marei lo nang ātam. A tasi fwere tangata le atam fau, Iesu lea wa tatala ai whai toa le langi mo i tātou. O le teimi lea u whaatele nai pēa le angasala, whaafau pu e whaafau lai le angasala, o le teimi fo i lea e sili atu lea lofa o lea tua i a i tātou tangata. Na whai ngofie o na liua ma ave matangata le alo le atua o na ua wa tele na ua le angasala o le masino. Ma ua whaapena i lava o na tau ave Iesu le na monga whaafafa se yo o lava ina muli mawina i o na poponga muli malona maliu. A o lona toi tu o le tala le leilea mo i tātou uma. Lea tātou te patpatia i le vai taimi le nei o le e seta. Le walua vai aso
o faamamalu pe ma patpatia pe le ekalesia Iesu o le mamalama o sulu mai ma avesea le pogisa ma tuli esea le oti e faavau a sulu pelo na mamalama e pei o le molilea o le paskate failoga o Iesu o le mamalama i le magoto e mumu pe lava le malamalama la lea na maua ai e le tinanei le malamalama o lona faatuatua ma galua ai faakemisiano lana tautua e tonu o le nuu ma le aiga le ekalesia o lana fanau ma so o se tagata sa hafea lona soifua auauna valusulima tausaga ia valusulima o faia pea ia lenā tautua e mumu pea lenā mamalama e mafua mai ona o Iesu o le malamalama o le lalolagi e iai foʻi taimi sa alui tauina ai lenā malamalama lona malamalama ae peitaʻi e leʻi faavaevae o ia seioʻo lava i le toe taimi toe se kone na avese le tua luna nganga faamutu ina ia na ngaluenga i le nei lalolagi le lau tatou faalogologa e sagata paulo faalaʻi au faamalasi au iai tatou a o le malio le nei tina o lana lauga le atu e mau o la magafaгаfa manetunatu i mena i lima le tāua ma le matagofia o le ola ia e iloa e iai le oti iai sesia le oti ia e manatua e iai le faamasinoga ia e iloa e iai le ifeli ia e iloa le lagi ia e moʻomoʻo le lagi aia faatuatonaʻi i feli ia e galue la ma le faamaoni ma lo alofa i le atua ma lausa tagata a o e soifua ma auola ai i lenei lalolagi e le tumau tatou faalogologo foi le tatou lii manai o lana faamalosi au lana upu le ausoo latou sa taletonu faatuatua mo le muli iā te ia o le ai lenei areto e ola ia e faavavau o le toe faatuina o i laso gataga manaia o Iesu na te le ole olengia i tātou e le o fio mai Iesu e pepelo tātou pea. So se upu a e po uma le fonga o le lii, upu moni ia ma le tonu ma le saa. Tala noa Iesu, whaatu saina o ia o le areto na ifo mai langi nei sesi. Ma o le na areto lo na tino, ma lo na toto pa ia o le mea ai moni lea mo tātou tangata whaatu tua le au krisiano, e tātou mo i ai. Ai sea. Awa o le puipuinga o le tausinga lea o lua nganga ma lua nganga. O le ale taimi e wala au mai ai lea tua i tātou lawa lava tā pena, lava tā oso. Ino wa e a tāri sua no le tino mna tōtu pa ia. O le whaataleina o le angasala e afu ai o le whaavai Iesu le nei sa kalameta lea i lastofi pa ia. Lea le whaavai Iesu le nei sa kalameta le liliunga o le areto mle wenga o le tino mna tōtu whanga le apostolo ma tu whaasolo atu le kalesia o mla au keisiano. Aisea, o lona alofa e le aise ngata anga saa. Aisea, o tele na wale anga sala. Ai o le tau mafa le tino mna toto pa i o le li, e ave se ai anga sala. Whaamama ai o tātou mafa o whaumu tātou loto. Ave se o tātou polo i le oti, whaamatau tātou le teimi, le teimi, le teimi. O le mele nā tangi sa le neiti nai lono komunio. O i lawa o le pau mai, o i le tau lang pa i le misa ai a. E whai aso a, lau komunio, lau komunio, lau komunio. Whaatai la fionga le tia kono. E alumu moli lano komunio. Aisea, o lona mana onga lea. O lona whaanaunga lea. O lona fiafianga lea. O le tino ma le toto pa ia o le li, o le areto o le ola. A whaina whaingo fie le atua na lio ia a vea matangata pe oe mau tato uma. Whaingo fie fo ia Iesu le atua o na ia. Li liu le areto ma le wainga e velo na tino ma le toto pa ia whanga o tato anganga. E pe o tato tino e mo mia le mea ai aso uma i le malose nga lue ai mo o le fie fie ai fi le muai malolo ina. E whapena fu tato anganga le anganga tina nei. E mo o le tino ma le toto pa ia o le ali. Ina ia maua ilo na nganga le malosi le fia le malolo ina ma le file mu to mari to le lei e le popole pola alta mia fa fose i mele sa le oti o lava taoso lava ma to le tino ma to pa io le ali ia le na maliwa le nei tina o fai ana na tauloto lea la komunio o te fia ai la vau le tino ma to pa io o te alofa i lo nganga ina ia sao i le manu ma o le mafuanga i le te fa vai Iesu le nei sa kalameta mo tatou puinga i nei lalo langi e mese ia o tatou wala tu i le o la fa vau fa tai le langa tautua le nei tina pe ia no fa ia ia lava ma toi upu ia le tatou li e fa matala ai lona fa tua ma lana o langa ngalue
au tausi ia lana whanau. Lona ainga le ekalesia ia mese ia so o seisi sa asiasi atu te ia maafea lona soifua i le mea mana ai lona o le whaasoa ma lona tufa. Tātou whaafatai le atua le mea alofa le neiti nā o Lusila i le ngata e to tolu whanau mātou le ekalesia ma le nuu le afu le lea ma le afu toto lana tautua i le ovala au le atua le vai te mitonu lava o le popofou o le toe tu manu malo le ali le manaia o le whaafasenganga le atua mea uma nei whaapolkalameina le olanga le nei e tina tautua le lei e lona whaamamalu le au Perisiano le toe tu manu malo le ali ia au mai le lo matua le aisea o ana na moonga ma na vaisu ma na tangisa fia ai fia inu i le tinu matua pai awa o ia Yesu le alu to le ola yang le le to ya to ngalo fe au la fe ngamo to a mese ia le tolu manga ma sauni ngamo muli le tatu tina nei ya to tol file mu ya to tol fa na fa lo tel fa ma fa na le tasi leisi a mese tatu umma tatu lo to tele fa wa tatu malanga sa balanga le fa moe moe ma tatu to anga tal manga lu fa mele le a wale tu mo na malo ya mese le manu tanga tala tele ai ngamo ma e ka le sia fo mai le tu a malo file mu il tato vaso o vinga tamale alu malanga paia pero no vinga ole ai ni areto e mo ile ola e fa vau o te fa tuina o ile aso ngata anga amen o sangala teli Tātou talo mo la to uma mali diu le ne yaso e lo fongia le tu tala peona au faola e mapo atu uma nganga ia te ia ono Yesu to tu manu malo mo la to uma mali le ne yaso a fi mo tātou tina nei tātou lenga lea i le ri Tātou talo mo tai tai malo le no mai mese tai tai se tātou malo tas e le ama le lei o le tu e le la tai tai inga mo pai ngā pitu nei ia mia i le musa moa tātou molenga lea ia lea na to uma o i mātianga ma ngasi e ia i whamalolonga mana lo tātou tai tātou molenga lea o le file mua le lalangi file mua i tolo o tātou ainga manu ia mai se o le file mua i file ngalo o tātou lava lotu tei to tasi tātou molenga lea Alo le ngalo e ngalo le mana le ngalo pa ia ina ia whamaisi ma whamawhana. E o whamawau ma whanonoa no le tua o le mātanga ma le tinane. Tātou molenga lea Ia tātou tālu ma tātou sawari ma tātou kolanga whawau ina ia whatuk tele ina pēro tātou lotu tele a wāle tau kueina o lana pio i sosiala. Tātou molenga lea Tātou talo o le venga iai o le kalesia o le sailika o se latu te tai e tai koroina le nganga o le tua ina ia fili mai le langi se te tai ia wale kalesia o tātou molenga lea tamanga le le tari me mātou tāu sanga pa whetu se ngolo whinungaro no ka viso lo mātou wali amen
mātou tina rei, o Lucila, i le toto keriso toi tu manu malo, i lo walo whai e whaato o le mea na e amataina, i le vai o le papisonga, la mātou lenga leo no keriso, o lo mātou ali. Ia whatasi le ali ma outou. Si ai o toloto. Ia tato whawhetai, i le alilo tato atua. Sai foi fava o malo simulava o se mito mitanga fa ya me mato le fa ya te oi ya la tu Yesu Cristo lo mato li o ia le no to tu mai le oti na ta fa ya to lo mato fa mo to tu o fa no le oti le tu mai ai le fora fulanga fia o le o vai fa va le ali mo lo no fa tu tua o le ola wa suia e le fa maina a oti le tino lo mato langa fa no langi nei mātou te maua se no whanga whāwau i le langi. Mā lea lea, mātou te au whata se māngi umo le langi. E vi ati rumo manu, a mātou au hai, lera tō pese whaitu mau o lovi inga. Ale tunatu le oti se oti le tele lona lava malie na tango ile areto ma vatu ya te o ele fafutai tofi ile areto ma tuatu le so o fa pe atu te tango fi ai o to uma ma ai o utino le nei le o la fonda tu mo o to fa pena ilo mai al tamo ftanga na tango ia kalise ma vatu ia tole fa tai male vinga to atu il kalise so fa pe atu pe tango fi ai o to uma ma feinu mai ai kalise le lo toto le fengo fo mo le fa vau le la lingna tu mo to tanga te toteli mo le fa mangalo nei wanga sala yo to fa ia le nei me le fa ma tunga wa o le misterio le fatua tua. Ngalo mari ngalo na to ma to te moli atu to le la reto le la marcari sel faltanga ma to te falta ya ti ro alo ia ma to e tu atu lu au na tu ya te oe feso aso ani mai ma to uma o e ma tu fanga le tino mal to keriso ya fata sia ma to tasala ya nga pa ia le ani mana tu la we ka le sia ile la langi ya toa ya mai na toanga le lo fatasi ma tu ake piko po mo se vi to le tui le vasenga e piko po le tu sa uma lava ai mese lo nei nai fa na fa avau o ai nga fia fa sino tina ya lucida o po tu putone yo luma
Ye manatua ia Lusila. Le na e walauina mai le nei o langa. I le papisonga na oti ai whaatasi o ima keriso. Ia whapena foi o na mautofi o ia i lona toitu. Ye manatua whau mātou uso o to whawhine o mōre wha mōre toitu mai unga o māliu. I lo alofa muti vale. Taria mai la tolu malama o whonga. Alofa mai a te i mātou umalawa. Mātou te talo wata se mole tau popa i o Maria. Le tina o le atua. Iosef pa i o lana tane. Apostolo mleo pa i o uma. O e na wha malia i no i tupulanga uma. Ia mātou a ngā we masuli. Vātasi wei la tulola e wha vau. O vi whane le atuloa fio. E la tulo alu Yesu Keriso. Le tamama mana e. Ono ia whatasi mai ana ia te ia. I le mafutanga le anga pa ia. O le vinga mle mamalu ato e lawa fio. I le whavavau lawa. Tauta mai o le langi ya pai. Talo la vai mato me la ngau mal fongia foi mal file mu mato waso mal social melolo fo motivale e sa loto tu mai mato me la ngasala mal wai mai yatu me ngauma a mato fata tali mo fa mo manuia male fio mai lo mato faola Yesu Keriso a wa e o malo dali Yesu Keriso na foi atu apostolo file mu tu atu ya toto o lo file mu te foi atu ya toto Avone sisi le mai matou sala fa to tola we kalisi al fongia ko yatu le kalisi filemo mal fa to singa le tu sai lo fnungalo o le so fo pule mal fa va lava yatu to mal filemu o le ali tato pasor fa lo mal filemo kalisi sike Yesu Kristo singa lo timo lo le pavo mo la to mo ta su Manuia la to la tal suanga le to mai ma moi le ali o te le nga del fal mai o fal ai to la o sa to la the pan price bring me to la sinad the plot of price bring me to la sinad
ia ma le malu afio mai tu sai ma le awai mai le sauninga ia po le misa paia moli pitoa mo le nganga o tina ia Lusila o tai tele ia te otou ainga fia whanau mo otou uma ia wata pneina o le toiaso ia mesi tolong paia le misa i no vaenga esesi mo le tole tai tele wa ia te otou e whatu mawina pea yang le leo le tu ia te otou ainga fia ia mesi nai whanau to whanau il tapneina o me uma ia wale misa muli o tatou tina nei o tai tele lau whainga venga o tautonu o vela le whala o tai tele ia te otou ia o wharpenga le tatou nudelu tu whapalpale ia male o le sai o tai tele o te wā fio mai o mapu ele aso tina nei ia me suoli ne e ka le sia vai o tai hoi te akono mal whatua le tapinei no misa me sese a mainga lo tino maliu mal whale maliu ia me suoli sauni ngā lotu mo le whatai tele te akono mal whatua me soi la mtanga le misa ne fana utar misa ia fa pena foi nai tu la fale lo fa maluina pea le teinga misa i le taionei aptole fa taya tu tato fa pese ma nei tato fa pese le tao se le masau ma lo fa tai ia pa o fa longa lo fa pe tato fa pese tal no sau fa tai tele lava la fa pese le masau ma lo lava fa malo siau ia tau mo tia kono mo vela le la ya le ngate le to sa mo to sa wa fai ona fai ngo fie ona so single misal le ta wa tele sunga pula fianga fole tete pese ya me malo to of pese ia ol pole la ia le mo to wa tele ta of pese me se ma me se wa fi mai ia ai le tu wa le ia mal pa ia mo to sila fia ia ole mal fole nei mai mal matu ia masanya tina nei u supo mai ya te mea o se misa sa wa le aso la nei to te le te vai e luna tino o lo winga lea o le sauninga muli lea fa ma vai matina nei ma tau me tato le te vai luna tino sa to anga mai tolong pa i misa o se la unga foi le mo to tangata katoliko yo to anga te talo ya mesi to anga misa la lo salio tina pa i wa tele le anga sala ma le leo ese tupu le nei o langa o le mai foi la unga tina nei ya tato la ulaiti ai amau te akono ia tatu angal misa tali tino mal to paili to anga tatalo la ulo salio tina pai so san mai lo tatu olanga fai malanga ni lo langi au se la unga folna tina ia tatu malanga angal talo ngale nei tatu ai au mai kalesia au le te mulmoli le tatu fa pale tatu mai mo tatu e pe o nei ia sa mato tala tu le ale la tatu sa miatu ia tatu fa ma vai atu na tino maliu lea sa tatu vai tele waso tiri ya wa mai ile misa la le te vai amata tu la sone Tumui
tātou te tātou. Ia o mātou, whāmamarina, e mariu o lo wano, moi mātou, o tō tuwae o manu o whāpau. Ia wende miske i o e seka, i whāsaurotu nai o mātou tina leo o sida, a tai ngā koe o ia, e au ai atu e tu whiwhia, e o e whāpau o mātou. Ala mātou lewe no kariso, o lo mātou mariu. Amen. Tasne i wautou. Ia tasne i aloha. Ia koe atu i tōna se wapu te mā, e alo kore nā whaia. Amen. Let's fight.
Ia mapu file ulu mātou tina nei tōno le tūnga mau, te e tō whātuina o ia o e lawa le tō tūma le onga, neri e Yesu. Ia ai whonga le mātou tina nei māmlama o whonga le langi, i le mālolo e a whio ai whāwau, whāwau lawa. O te whapaina le tōnga mau mālolo e tino, o Lusi, tino mani o Lusila, le suapo le tō tasto whaia, o le tō maa, ma le alo, ma le anganga whaia. Amen. Olvi ngal tama le alu mala nga paia. Olvi ngal tama ke foi pone maso mai fa lava amen. O te whapaina le tunga mau, mapu iai le tino maliu rusi. O mātou ta mai o le langi, ia pai alo suafa, ia mai lo malo, pai alo punano le langi. E whai mai a te mātou rasne, A mātou me ai tam le aso, e whamahana ia te mātou ia mātou sana. E mātou fue, mātou whamangani ngatu, whamangani mai a te mātou, au fue te tenga i mātou whaso songa. ai mātou marianga. Lusila, oi o le lefu lefu, e toi fo i lawa i le lefu lefu. Ia tātou tāna. Le atu ai, whape lawa pe oe, e le hiu au tau sanga, e le mawailo alofo muti vale, ke mātou sanga mana tua e pupu leo langa, le aso e oti ai, o na lau fia e sila fia, e taita ia i mātou le anganga whaia, e ala i le amio tonu, ma le amio tua, i aso uma o mātou o langa. Ke mātou au auna i lau fio, e le tonu le mawhanga lau e paresia, e le whātua tua mausari, e whāmio moe mauti loa, ma le alofo i tangata uma, mātou te ua tua i fia lo malo, ala ya Kristo lo mātou alii. Amen. Ia matasi e ima autou. Ia matasi e ima autou. Amene toi atoe, sila mta tuma, swafe te mahi,
Ja.